Shraddhaban dayok dayika, Abhayadana Forest Monastery-t ami aro gelle hillettun dhurinei construction-o ham arambho gocchei. Ingile donadon ham sale jebongoi, atto nojon mistiri-ye ar jogaliye milinei mile ham guribek, jadi jadi haman progress oi para. Te ecche ham soler, te ekkan hojoli olode, je shraddhaban dayok dayika, jemon gelle hille ekko Rina Chakma nange ekko upasika Bulungsurittun Lungletan 5,500 tenga padeye, 100 ton silo dam. Thik sedokke gurinei onek munichor ei mohan je iye dangor punyo hamanot, iben je amar Changma jador ekkan birat nang ojol mung ojol guribatte ekkan ei dhoronor birat punyo pur obo. Ei mohan dangor punyo hamanot jattun jattun bagidar obar mone hoi. Docchona jara pillar sponsor guri paron, tara do haje 50,000 tenga ekko gottok, dibe gottok. Hintu bekkunottun do hono ekko 50,000 tenga bege do hono juri no paron, hono bekkunottun 50,000 tenga dina sohoj ham noi. Senottei je kuno manuj ei dangor punyo hamanot, mohan punyo hamanot punyo bagi obatte mone hole, jidukko obok, jar jidukko juronot age, jar jidukko capacity age, te sidukko dan guri paribek. Senore ami setto manoi moitri loi hojpana ar sadhubattoi accept guri. Jemon ek bag cement-o jodi bile mor ektal uri muri tenga nei, mottun purane otte ei dangor punyo porbot je ek punyo porbo banade je ek bag cement dan guriber, sedokkeyo jodi ole, te 850 tenga ama cement-ani, special cement, idu lungegi langegi 850 pore bile ek bag cement dan gurim be mui, bile iye, bile horoli bile ek trip dan gurim be mui 100 ton ai 2,500 tenga, ek bag cement dan gurim be bile 850 tenga, te bile 1 quintal rod dan gurim be bile mui, mor bile uri muri tenga nei, ekko pillar dibe pillar sponsor guriber, mui bile 1 quintal rod dan gurim 9,500 tenga, haron ama rodtun olakke special rod ekkena, Tata Tiscon rod, sigun ekka dam, idu ette ette 9,500 tenga porondoi. Bile mone hotte mui bile 100 ton pattor dan gurim be, sil dan gurim be, te 5,000 tenga 100 ton, sedokke gurinei mane jar je jettoman juronot age te dan guri paribek. Ami slab dalai dibong aro. Slab dalai dibong, hoyek din pore ingille do ham jujjure arambho oye. Atto nojon manye gorodon, mistiri-ye ar jogaliye. Te aro jujjure slab dalai dibong seyet. Ei je mohan iyeganot je hiyongot je tole ene je onek manye punyo hamebakki, Buddho Dhormo Songhore debo manore seba guribak. Ibot bile mor bile ekka bile gam peleye tenga, hameye tenga ba jar je janye guri income oi, mui bile hiju mije dong. Mor bile iyo jinobonot lakh lakh tenga dan guri guri bile nei. Emba ekkan punyo sthan bile banadon. Mui bile ek bag cement dong, mui bile huri bag dong, mui bile 100 ton sil dan gorong, mui bile cement bile pach bosta dan gorong ba ek bostayo dan gorok te mone hole. Senore ami mane poranor murottun sadhubad aro asirbattoi mane accept guri. Siyani ole molloi jogajog guri pariba, message guri pariba, te sokkene odegoi account number-ot dali di pare. Onek manye dedon, bekkuno nangani mention guribette noi. Hiye Tripurattun pach bag cement-o dam dilo, hiye Arunachalottun ek bag cement-o dam dilo, hiye bile omuk jagattun 1 quintal rodo dam bile dilo, edokke gurinei. 1 quintal rod jodi dan guribar mone hole 9,500 tenga. Te ek bag cement dan guribette mone hole 850 tenga. Ama cement-ani special se sengotte ittun doganottun hini ana bile ek bag cement dan gorongoi senne noi. Jattun dan guribar juronot age te amar loi contact gurinei tengaun di dode. Ami Silchorottun hoda hoi ai direct idu ani de. Te cement-aniyo sei bile horoli bile mui bile 100 ton dan gorong. Bile 2,500 tenga, bile 100 ton bile pattor dan gurim bi, bile 5,000 tenga edokke gurinei. Ejone bekkune ei mohan punyo hamanot ade hodale. Slab dalai dibong, ready guri theyo. Slab dalai dibong, bekkune jahate ei punyo hamot gam peleye ekkena. Je je tenga poije di, heye di, bole di, mone porane annye guri. Bekkunore patturu turu aro hojpana.